Fırat, Güneş içeride mi? içeride. Güneş'i de alıp gidiyormuşsun. Taşınıyormuşsunuz buradan. Öyle olması gerekiyor. Benim yüzümden yapıyorsun değil mi? Ben sana hislerimi açtım diye. Bak Fırat, benim hakkımda ne düşünürsen düşün, tamam mı? Ama benim yüzümden Güneş'i cezalandıramazsın. O daha yeni alıştı okuluna, arkadaşlarına, öğretmenlerine. Burada ne kadar mutlu, görmüyor musun? Biliyorum, görüyorum, farkındayım. Ama mecburum, ne yapayım? Hep aynı bahane, farkında mısın? Mecburum Nesli. Başka yolu yok Nesli. Babam da tam 7 yıl önce beni büyüdüğüm yerden koparıp ayırmıştı. Aynı bahaneyle. Arkadaşlarımdan, okulumdan, senden ayırmıştı. Şimdi sen de aynı şeyi Güneş'e yapıyorsun. Bana olan kızgınlığının bedelini oğluna ödetiyorsun. Bak Neslihan, bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Taşınma kararımın seninle ve duyguların uzaktan yakından alakası yok. Benim yaptıklarımdan her defasında bir anlam çıkarmaktan da vazgeç. Bu seni de yorar, beni de. Tamam? Tamam kaptan ya. Gören de gemilerin battı zannedecek. Bir hal çaresine bakacağız. Hah. Bak baban da geldi. Ağlamayı bırak. Ağlama mı? Oğlum? Niye ağladın sen babacığım? Ha? Söyle, bir şey mi oldu? Anladım, senin yüzünden. Benim yüzümden mi? Niye? Götürecekmişim beni, taşınacakmışız. Oğlum ben seninle konuşacaktım bu konuyu, anlatacaktım sana. İstemiyorum, anlatma. Gitmeyeceğim, ben burada kalacağım Yaman dedemlerle. Güneş. Güneş. Böyle olmadı hocam, kusura bakma. Güneş'in benden duyması gerekiyordu. İsteyerek olmadı. Ben Nesli'yle konuşuyordum. Hocam böylesine hassas bir konu ulu orta yerde konuşulur mu? Güneş senin oğlunsa benim de torunum. Yani dertleşiyordum ben. Geldiğini duymadım. Duysam söyler miyim? Susarım. Burada tartışmak yerine acaba bir çözüm bulmaya mı falan mı çalışsak? Baba, müsaaden varsa biz bir Fırat'la konuşalım mı? Rüzgar, iyi haberler ver bakalım. Kozanoğlu öldü. Gürbüz Ağa'da. Barutçu. Barutçu maalesef Derviş Bey. Sırra kadem basmış. Evi, mekanı, metresinin evi hiçbir yerde yok. Ben her zaman sana ne derim? Zehirli bitkileri yok edeceksin. Onların kafasını keseceksin. Kafasını keseceksin ki hepten kurusunlar. Ama daha sen zehirli bitkileri bulamıyorsun. Bu nasıl olacak? Siz hiç merak etmeyin Derviş Bey. Gerekirse memleketin altın üstüne getireceğim. Rüzgar, benim ihtimallere tahammülüm yok. Güneş buraya, bu çiftliğe geldiğinde hiçbir yerde olmadığı kadar kendini güvende hissetmeli. Eğer torunum burada güvende değilse kimse ama hiç kimse kendini güvende hissetmesin. Anlatabildim mi? Anladım Derviş Bey. Müsaadenizle. Ben gerekli talimatları vereyim adamlara. Fırat'la konuş. Barutçu elini kolunu sallayarak gezerken benim içim rahat değil. Torun burada. Gözümün önünde olmalı. Yarın taşınacaklar. Emredersiniz.
yapıyor oğlum bu düşmana saldırır gibi? Ben biliyorum niye yaptığını da. Niye yapıyor? Nesli yüzünden oğlum. Nah bak şuraya yazıyorum. Bu Şahin Nesli'ye yanık. Kerem'i kıskanıyor. Yok be abi, bence onunla alakası yok. Şampiyona ya, ondan böyle. Ulan Torba keşke sen olsaydım ya. Hayatı yemek programı zannediyorsun. Bir alt bildiğin yok anca tıkın. Şahin, bir sakin ol oğlum. Isınalım diye çıktık ringe. Fırtınalar estirdin. Ben böyle dövüşüyorum birader. İşine gelmiyorsa git torba yumrukla. Bak ben biliyorum senin derdini. Baban değil mi? Ha? Ne kadar o icra? Ben hallederim oğlum, sen merak etme. Eyvallah. Sen karışma, ben hallederim. Baba. Senin ne işin var burada? Seni görmeye geldim. Biraz konuşabilir miyiz? Önemli. Hala. Kerem. Ne oluyor? Kerem, sana bir şey soracağım ama bana dürüst olacaksın. Bu aralar Tansel'le görüştün mü hiç? Görüşmüşsün. Peki silah çektin mi ona? Nesli'yi kaçırdı hala, şerefsiz. Ne diyorsun Kerem? Ben de adamlarından birinin silahını aldım. Niye bize haber vermiyorsun? Hadi beni aramadın, o zaman Fırat'a niye söylemiyorsun? Ya hala, duymuyor musun? Nesli'yi kaçırdı diyorum. Öyle bir vaktim yoktu. Bastım gittim ben de. İyi mi peki Nesli? İyi iyi. Merak edecek bir şey yok. O silahla ateş ettin mi birine? Bak doğruyu söyle. Adamları korkutmak için bir tane sıktım. Bravo Kerem, bravo sana. Ya hala, kimseye zarar vermedim, merak etme. Ya sen ne oluyor? Bir doğru düzgün anlatır mısın bana? Senin ateş ettiğin silahla Akif vurulmuş. Ve şimdi o silahın üzerinde senin parmak izin var. O silah da Tansel'in elinde. Güneş ne yapıyor? Nesli'nin yanında o. Nesli onu oyalamaya çalışıyor ama yumuşayacak gibi değil. Şu işe bak birader. Ben 2 gündür Güneş'e nasıl söyleyeceğim diye düşünüyorum. 2 saat boş bırakıyorum çocuğu. Şu olana bak. Ya tamam haklısın da sende de suç var ama ya. İnsan gelir bir sorar, bir danışır. Durup dururken bu taşıma meselesi nereden çıktı şimdi? Keyfimden taşınmıyorum ki Zafer. Ben de buradan kopmak istemiyorum. Güneş de çok mutlu. Ben de. Aladağlı öyle istedi. Öyle olacak. Ne yapayım? Aladağlı ya. Sakız gibi yapıştı adam bize, yemin ediyorum ya. Ne istiyor bu adam senden? Ben de bilmiyorum baba. İşte yanıma taşınacaksın dedi. Taşınıyoruz o kadar. Ne diyorsun lan? Dümbük diyemedin mi? Zafer Allah aşkına boş yapma. Adamı tanımıyorsun. Sakin ol Kerem. Hala, öldüreceğim ben o şerefsizi. Öldüreceğim bu sefer. Gerçekten o herifi öldüreceğim. Tamam Kerem, sakin ol. Ya nasıl sakin olayım hala? Görmüyor musun? Bunların hepsi kumpas. Adam Nesli'yi, Akif'in cinayetini benim üstüme yıkmak için kaçırmış. Tamam, sakin ol. Bir dur. Görüyorum ben de neyin ne olduğunu. O da zaten inkar etmiyor. Açık açık koz olarak kullanacağını söyledi. Ya adam kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizle, görmüyor musun? Yapacak bir şey yok. Şu an koz onun elinde. Çocuk oyuncağı değil bu, ciddi bir iş. Biz ne yapacağız peki? Önce bir sakince düşünmeliyiz. Fırat'la Zafer'e de söyleyelim. Hep beraber akıllıca bir plan yapalım. Hayır, onlara söylemeyeceksin. Önce ben Nesli'ye anlatacağım. Onun bilmesi lazım. Tamam. Ama bak kendi kafanıza göre hareket etmeyeceksiniz. Nesli'yi de uyar. Kerem bak sakın. Hala tamam, merak etme. Aldım Mücella, aldım yavrum. Tamam işte 2 çeşidinde aldım. Biri içi Hindistan cevizli, dışı fıstıklı. Diğerinin dışı fıstıklı, içi Hindistan cevizli. Aldım ikisini de. O ne be öyle? Öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey mi istedim senden? Öyle söyledim Mücella. Hayır efendim. Öyle demedim. Dedim ki içi Hindistan cevizi sütü. Ay ağzım sulandı. Dışı da Antep fıstıklı şekerleme. Lütfen onu bul gel. Ay Allah Allah Mücella yavrum, yok öyle bir şekerleme ya. Vallahi içinden element uyduruyorsun ya.
Ayrıca Hindistan cevizi sütü nedir ya? Meyve bu, meyve. Hayvan mı bu? Yavrusu mu var bunun da sütü olsun ki? Çok komik. Var öyle bir şey efendim. Ararsan bulursun. Hadi Serhat'cığım. Bak aşeriyorum burada. Tamam yavrum, tutma beni işte. Bir an önce halledeyim işlerimi de geleyim, olayım, tamam. Hadi. Ay tamam hayatım. Tamam öpüyorum. Hadi görüşürüz. Oh iyi ediyorum sana. Daha da edeceğim. Burası mıydı ya? Ha tamam ya, Doktor Canan işte. Bura. Dur bakayım. Girin. Hocam merhabalar. Serhat ben. Mücella'nın eşi. Buyurun, ne vardı? Hocam Mücella yani eşim. Eşim hamile de size geliyor kontroller için. Gerçi biz öbür çocuklarda da hep size gelmiştik hocam da 7-8 sene oldu. Şimdi hatırlamamanız normal tabii. Beyefendi, ben sizin eşinizi de hatırlayamadım. Ay hocam ya sizin başınız kalabalık tabii, şimdi öyle isimden şey yapamayabilirsiniz. Ben bir fotoğraf göstereyim hocam size. Yok, siz yanlış anladınız. Benim şu anda düzenli olarak kontrollerini takip ettiğim 8 anne adayım var. Aralarında Mücella diye birisi yok. Olsa mutlaka bilirim. Allah Allah. Size gelmiyor mu hocam Mücella? Alınan hastane raporlarına ulaşamadın mı hala? Araştırıyoruz. O konuyu çözecek sağlam bir ekip oluşturdum. Bugün yarın çıkar ortaya. Bu işin peşini bırakma Duman. O raporların kopyasını istiyorum. Ama sessiz sedasız hallet bu işi. Ablacığım, Tansel Bey müsaitse bir 2 dakika girebilir miyim ben? Siz 2 dakika bekleyin, ben hemen geleceğim. Aladağlı hastalığını kurcaladığımızı öğrenirse canımızı okur. Herkesten saklıyor biliyorsun. Biliyorum. Halledeceğim. Bu herifin hastalığı ne öğrenmemiz gerek. Raporlar çok önemli. Eğer elimize geçirirsek Aladağlı'ya karşı büyük bir koz olur elimizde. Dinliyorum. Taşınma ile ilgili sizden haber bekliyorduk. Ancak durum biraz değişti. Derviş Bey yarın taşınmanızı istiyorlar. Yarın mı? Ya yarın olmaz, biz daha toparlanmadık bile. Biz gerekli hazırlıkları yaptık. Sadece özel eşyalarınızı alıp gelmeniz yeterli olacak. Ya bakın bu böyle apar topar olacak bir iş değil. Fırat Bey, sizin ve oğlunuzun güvenliğinin söz konusu olduğunu biliyorsunuz. Derviş Bey'in de sizi çağırmasının sebebi bu. Geldiğinde size gerekli açıklamayı yapacak. Sizi bizzat ben gelip alacağım. Saati bildiririm. Tamam, bekliyorum. Fırat Efendi, şimdi nasıl söyleyeceksin Güneş'e? Of. Aa, Suna. Ben de seni arayacaktım, biliyor musun? Öyle mi? Ne işin var burada? Ben Güneş'i görmek istedim. Vallahi çok iyi yapmışsın. Ben de bu yüzden arayacaktım seni. Taşınacağımızı ben söylemeden öğrenmiş. Şimdi ben söylersem hayatta ikna olmaz. Yani sen bir konuşursan çok iyi olur. Olur, konuşurum tabii. Güneş, ben çok sıkıldım ya. Sahile gidelim deniz kenarına. Belki sana bir tatlı ısmarlarım. Ha? Teklifimi geri çevirmezsin herhalde. Müsaitsen görüşebilir miyiz? Şu an Güneş'le ilgileniyorum. Sıla abla! Güneşciğim, nasılsın bir tane? İyiyim, sen nasılsın? Merhaba. Merhaba. İyi oldu geldiniz. Benim de çıkmam gerekiyordu. Görüşürüz Nesli. Görüşürüz. Oğlum, Suna ablam baş başa seninle bir şey konuşmak istiyormuş, tamam mı? Hadi ben sizi yalnız bırakayım. Ne yapalım? Siz oturun böyle. Allah bilmiyorum ki Nur Gözlüm. Şeytan diyor ki nikahını kıy, evlilik cüzdanını al götür önüne koy. Al sana buyur. Selvi Günaltay, ne yapacaksan yap de. Sonra adamın kalbine insin değil mi?
Olur mu öyle şey ya? İşler iyice sarpa saracak. Adamın kalbinde stent var aşkım ya. Vallahi onun kalbinde stent varsa eğer benim de gönlümde dert var. Dil altı apile de geçecek gibi değil, haberin olsun. Zafer öyle şovla movla olacak iş değil, tamam mı? Geleceksin paşalar gibi babamı ikna edeceksin. İnşallah, inşallah Selvi, inşallah. Zafer, kiminle konuşuyorsun? Selvi. Ver bana. Ya ver bir şey konuşacağım, ver. Selvi kızım. Ha, ben Yaman baban. Yani Yaman. Şimdi Selvi, ben Zafer'le çok ama çok önemli bir şey konuşacağım. Ya evet, tam sizin telefon konuşmanıza rast geldi. İzin verir misin konuşayım, sonra o seni arar. Hoşça kal. Hoşça kal. Ama yani bu ne şimdi baba? Otur. Otur. Bak. Bundan sonra kafana göre hareket etmek yok. Ben de kafa mı kaldı baba Allah rızası için? Çorba oldu gitti zaten. Neyin kafası? Kafanın geri kalanı bana yeter. Bana bak. Bu Tahsin Efendi var ya, bizi kovan. Ha? Onu ikna etmenin, onun inadını kırmanın yolunu ben biliyorum. Neymiş baba, balıklama atlayayım o yola. Hangi yol? Adam ol bak, adam. Şimdi bak. Sen yani kusura bakma ama kuru budaklı bir odunsun. Yanmaktan başka hiçbir işe yaramazsın. Ama yanmak istemiyorsan yontulacaksın. Yani bir baltaya sap olacaksın. Yani bir işin olacak. Görelim bakalım o Tahsin Efendi'nin inadını işin olunca. Ha. Bilmiyor musun babam ya? Bilmiyor musun? Zanaatim yok, diplomam yok. Kim bana iş verecek ya? Ben vereceğim sana iş. Bu ne baba? Salon. Salonu sana devrettim. Bu da devir belgesi. Bu belgeyi alacaksın, Hasan Efendi'nin böyle devrine koyacaksın. Ha? Ama bak bundan sonra bu salonun girdisi çıktısı yok efendim. O su bu su orası akıyor, burası akıyor. Yok vergisi geldi benim, ben karışmam. Hiçbir şeye karışmam. Yalnız senden ben bir şey isteyeceğim. İki şey isteyeceğim. Birincisi Selvi'yi çok ama çok mutlu edeceksin. Ve bir de bu salondan bir şampiyon çıkaracaksın. Baba. Ne var? Ben bunu yapabilir miyim? Yaparsın Zafer Hoca. Sen kimin oğlusun? Baba. Baba. Sunu abla, ben buradan ayrılmak istemiyorum. Ben Emre'yi çok seviyorum. Yaman dedemi ben çok özlerim. Zafer amcamı, Neslihan ablamı. Çok iyi anlıyorum seni Güneş. Çok haklısın. Gerçekten haklı mıyım? Haklısın tabii. Sevdiklerinden ayrılmak istememen çok normal. Küçükken ben de öyle hissetmiştim biliyor musun? Doğduğum, büyüdüğüm şehirden ayrılmak zorunda kaldığımızda. Abim o zaman şampiyon olmuştu. Yeni bir ev almıştı. Şu an oturduğumuz ev. Oraya taşınacaktım. Bir daha sevdiklerimi, arkadaşlarımı göremeyeceğim diye çok ağlamıştım günlerce. Ama hiç de öyle olmadı biliyor musun? Nasıl oldu peki? Bütün arkadaşlarımla görüşmeye devam ettik. Hala da görüşüyoruz. Hiç taşınmamışız gibi. Aslına bakarsan evlerimiz bayağı uzakta. Onlar Ankara'da yaşıyorlar. Orası çok uzak mı? Hı hı. Şu an sizin taşınacağınız yerden çok daha uzak. Bak, sana arkadaşlarımı göstereyim.
Pelin. Bu Zeynep. Bu da Sevil. De benim. Çok tatlıymışsın küçükken. Teşekkür ederim. Bak bu da yeni çektirdiğimiz fotoğraf. Gördün mü? Her fırsatta görüşmeye devam ediyoruz. Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz Güneş. İnsan gerçek sevgiyle bağlı olduklarından asla ayrılmaz. Çünkü dünyadaki en kuvvetli bağ sevgi bağıdır. Onu hiçbir şey koparamaz. Efendim Nesli? Tamam. Sahilde buluşsak uyar mı sana? Tamam. Ben üstümü değiştirip bir 15 dakikaya falan orada olurum. Görüşürüz. Şahin, nereye gidiyorsun la? İşim var Kadri abi. Geç kaldım. Nereye gidiyor bu? Hocam geldin ya, boş ver şimdi sen onu. Büyük mevzu var. Neymiş o? Bu Tansel konuşurken duydum bugün. Ne duydun? Bu Derviş Aladağlı yok mu? Yok olacak ella. Vallahi kulaklarımla duydum. Çok feci hastaymış. Herkeslerden de gizliyormuş. Al giy şunu. Oğlum neredesin sen ya? Patron 2 saattir homurdanıyor burada. İdmandaydım hacı, biraz idare etseydim. Oğlum idare edecek tarafı mı kaldı artık? Her gün bahane bulamıyorum artık ha. Hiç boşuna giyinme Şahin. Abi ben... Açıklama yapmana gerek yok. İşin rengi belli oldu oğlum. Senin çalışmaya niyetin yok. Gelme bir daha. Abi yapma, çok ihtiyacım var. İhtiyacı olan adam işine 4 elle sarılır. Kendini de beni de kandırma. Git muhasebe 2 günlük hesabını versinler. Bakın işinize. Tansel alama gitmiş bugün. Onu tehdit etmiş. Nasıl tehdit etmiş? Beni kaçıran o bir de üste mi çıkıyor? Büyük oyun kurmuş Nesli. Başım çok pis belada. Nasıl belada? Kerem ne oluyor? Hani o gün ateş ettiğim silah var ya, Evet. Akif'i öldüren silahmış. Ne? Ya her şeye oyun anlayacaksın. Senin kaçırılman falan. Sırf silahta benim parmak izim olsun diye. Cinayeti üstüme yıkacak şerefsiz. Allah kahretsin. Hepsi benim yüzümden. Sen beni kurtarmak için ateş ettin o silahla. Saçmalama. Kendini suçlayıp durma. Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün bilsem her şeyin oyun olduğunu, o Tansel'in amacını anlasam... ...yine giderim o silahı elime alırım Nesli. Kerem. Ben sana bunları sen üzül diye söylemiyorum. Ben sen bunları bil istiyorum. Benim yanımda ol istiyorum Nesli. Sen benim yanımda olduğunda ben kendimi çok güçlü hissediyorum. Ben zaten her zaman senin yanındayım. Sen ne dersen de. Bu iş benim yüzümden açıldı senin başına. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Ama biz buluruz be bir yolunu. Değil mi? Yaman Hoca? Ha Ziya.
Ya 2 saattir niye açmıyorsun telefonunu? Çok önemli bir haber aldım, onu soracaktım. Neymiş? Ya bu... Derviş hastalanmış ha? Evet. Öyle diyorlar. Bir araştır bakalım, doğru mu değil mi? Tamam, araştırayım hocam. Eğer bu haber doğruysa işler karışır. Zaten karışmaya başladı bile. Kozanoğlu ile Gürbüz Ağa'yı öldürmüşler. Kuvvetle muhtemel Aladağlı'nın işi bu. Baba! Ben fikrimi değiştirdim. Gitmek zorundaysak taşınalım. Ama bir şartım var. Söyle şampiyon, neymiş bakalım şartın? Yaman dedemi, Zafer amcamı ve Neslihan ablamı istediğim zaman görebileceğim. Tamam. Sen ne zaman istersen. Söz mü? Söz. Şampiyon sözü. Ben o zaman bahçede oynayabilir miyim? Tamam ama oğlum ne olur dikkat et. Bak hastalıktan yeni kalktın. Terleme, tamam mı? Tamam. Görüşürüz abla. Görüşürüz Güneşciğim. Çok koşturma. Çok teşekkür ederim. Ne yaptım ki? Daha ne yapacaksın? Varlığın yetiyor. Beni hiç yalnız bırakma demiştin yani. Asıl sen bizi bırakma. Hadi oğlum, araba gelir birazdan, hadi. Baba. Hı. Biz gidince Yaman neden yine buraya eski eşyalarını koyar, değil mi? Bilmiyorum oğlum, herhalde. Ben evimizi çok sevmiştim baba. Bu şampiyon. Böyle su koyverme. Sunu ablanla ne konuşmuştun? Ha? Anlaşmıştık, öyle değil mi? Evet ama çok alışmıştım ben buraya. Çok özleyeceğim evimizi. Ne güzel adam olmuştu. Biliyorum ama oradaki odan çok daha güzel oğlum. Bir kere kocaman bir odam var. Of babacığım, bak sürprizi kaçırtacaksın bana. Bahçesinde ne var biliyor musun? Çocuk parkı. Ayrıca da çok güzel bir havuzu var. Burada da Yaman dedem var. Zafer amcam, Neslihan ablam. Çok özleyeceğim ben onları. Sen de özlemeyecek misin? Hadi oğlum hadi. Hadi araba gelmiştir, hadi al bakalım. Profesör unutma. Yaman dede. Ah aslanım. Ah canım benim. Hani rüyalar tersine çıkar demiştin? Hani bir daha ayrılmayacaktık? Üzme kendini, tamam mı? Artık senin evin var. Burası senin evin. Burası yine eski haline dönecek mi? Sen nasıl bıraktıysan öyle olacak. Toplu iğnede yeri bile değişmeyecek. Sen ziyarete geldiğinde odanda uyuyacaksın gene. Ben senin koynunu doyurum Yaman dede. Baba biraz bize de kalsın ama ya. Bize hiçbir şey bırakmadın. Gel bakayım. Ben seni çok özleyeceğim Zafer amca. Ben de seni çok özleyeceğim. Ama böyle kaçarak kurtulamazsın benden, haberin olsun kaptan. Peşinden geleceğim ben senin, ona göre.
Sen benim en yakın arkadaşımsın. Peki ya baba? Bu benim kardeşim. Ama merak etme, senin yerini alamaz. Senin yerini de kimse alamaz. Profesör bile. Aramızda kalsın. Ağlama artık Neslihan abla. Babam söz verdi. İstediğim zaman gelebileceğim. Değil mi baba? Ne zaman istersen. Bak gördün mü ağlama sen. Yeşim. Bir tanem benim. Bizi sakın unutma. Olur mu? Unutmam. İnsan ailesini unutur mu hiç? Güneş hadi oğlum. Hadi araba geldi. Geçelim gel. Böyle olmadı be şampiyon. Keşke başka yol olsaydı. Artık girdik tek şeritli bir yola. Dönüş Allah kerim. Bana bak. Yolda sendelersin, yorulursun, düşersin, uçurumun kenarına gelirsin. Sakın tutunacak dalım yok deme ha. Ses edersen eğer ben canımla, kalımla, elimle, kolumla yanındayım. Bilmez miyim? Kendine dikkat et Zafer Günaltay. Bak ayağına taş değse benim canım yanar. Gardını hep yukarıda tut. Sen gardını yukarıda tut lan. Gardı rinkteki adam tutar, köşedeki adam değil. Bana bak, sen yıkılırsan eğer alayımız yıkılırız. Haberin olsun. Sen hiç merak etme. Edeceğim, seni merak edeceğim. Eyvallah. Nesli. Her şey için teşekkür ederim. Hakkını helal et hocam. Güneş'e ve kendine çok iyi bak. Zamanı gelince seni gönderdiğim gibi geri istiyor. Gidelim mi Fırat Bey?
Hoş geldiniz Tansel Bey. Bir isteğiniz var mı efendim? Sonra. Nasıl isterseniz efendim. Hoş geldin. Teşekkür ederim beni kırmayıp geldiğin için. Tansel sen beni davet etmedin, tehdit ettin. Ben de mecbur olduğum için geldim. O yüzden ne söyleyeceksen çabuk söyle. Önce siparişimizi verelim. Sonra uzun uzun konuşacağız zaten. Merak etme. Teşekkür ederim, ben aldım. Fazla kalmayacağım. Seni dinliyorum. Söyle artık ne söyleyeceksen. Sen böyle düşmanca bakınca hiçbir şey anlatasım gelmiyor. Hatta yaşayasın bile. Tansel sana nasıl bakmamı istiyorsun? Hı? Abimi ölüme gönderen bir adama nasıl bakabilir? Aşkla mı? Bana haksızlık ediyorsun. Abinin ölümünde benim hiçbir suçum yok Suna. Necdet benim yakın arkadaşım. Bunun ölmesini nasıl isteyebilirim ki? Ama koruyamadım da. Gücüm yetmedi. Evet. Aladağlı'nın karşısında durabilecek gücüm yoktu. O ne istediyse aynen onu yaptım. Başka seçeneğim yoktu. Suçu başkasına atarak kurtulabileceğini mi sanıyorsun? He? Annemin de babamın da senin de her zaman bir seçeneğiniz vardı. Onlar abimi dövüştürmeyi, sen de bu karanlık dünyada yaşamayı seçtiniz. Haklısın. Senin cephenden bakınca her şeyin bu kadar basit görünmesi normal. Çünkü Derviş Aladağlı'yı tanımıyorsun. O bir şey ister ve sen yaparsın. Yapmam. Derviş Aladağlı'da bir başkası da benim istemediğim hiçbir şey yaptıramaz bana. Etrafındaki herkes senin gibi cesur ve dik durabilseydi keşke Suna. Keşke Tansel. Ama olmadı işte. Ne ben, ne annem baban, ne de Kafkas. Hiçbirimiz Aladağlı'ya karşı dik duramadık. Ne ilgisi var bunun Fırat'la? Ne alaka? Pardon Suna. Çok özür dilerim gerçekten. Pot mu kırdım şimdi ben? Bilmiyor muydun yoksa? Neyi bilmiyor muydun Tansel? Kafkas'ın Aladağlı için çalıştığını, onun adamı olduğunu. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Yalan söylemekten, iftira atmaktan, kumpas kurmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin. Suna, ben doğruları söylüyorum. Bunlar belki bana inanmana yardımcı olur. Hatta Kafkas bugün oğluyla beraber patronun evine taşınıyor. Aladağlı'nın yani. İçinde alıkoymadım değil mi seni? Yok, bu aralar işe gitmiyorum zaten. Ne oldu? Ayrıldın mı? Hayır da patron yanına taşınmamı istiyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin delikanlı. Hoş bulduk. Nasıl buldun yeni evini? Beğendim. Beğendin ama suratı nasıl? Neden?
Yaman dedemden ayrıldım ya. Ona üzüldüm biraz Derviş amca. Üzülme. Burada çok daha mutlu olacaksın. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana bundan sonra Derviş amca deme. Ne diyeyim? Dede de. Derviş dede. Hayırdır vesilesi, bahtiyar oldum demem ol vur beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne diye geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum demem ol vur beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne diye seni göreceğiz elbet bir gün. Vermedik ama elbet bir gün